A continuación, ¿cómo realizar una evaluación respiratoria? Iniciaremos con la palpación. Debe colocarse frente al paciente y pedirle que respire profundo, que meta aire por la nariz y lo saque por la boca, colocando las dos manos en el tórax. Debe elevarse de manera simétrica. En la parte posterior colocaremos nuestras manos en la parte inferior de los pulmones para ver la expansión torácica. Con cada respiración debemos observar que los pulgares se junten y se separen. Para realizar la auscultación vamos a seguir los siguientes pasos. Tomaremos como referencia los puntos de auscultación, iniciando con el punto que está sobre la clavícula. Es importante que este se haga de manera simétrica para ir comparando si hay alguna anomalía en los sonidos en cada lado. Debemos descartar cualquier sonido como burbujeo o sibilancia, que este es un sonido característico en los pacientes que tienen asma o fibrosis quística. Para obtener mejores resultados, la evaluación se puede realizar sin la camisa del paciente. Y finalizaremos con la auscultación posterior, tomando como referencia la parte superior de la escápula. Se hace también de manera simétrica y deben ser el mismo procedimiento: tomar aire por la nariz y expulsarlo por la boca. El objetivo es ir rodeando los pulmones y así poder identificar las secreciones o las flemas ubicadas en los diferentes segmentos. Una vez identificado, podemos proceder al tratamiento fisioterapéutico y sabemos qué partes del pulmón debemos de tratar. Y con esto concluimos.